Asini roha madihamu do dame nasian debata ama do sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas manita salutna. Shalom. Akamang do inang anggiat madi bagasan hahipason do lasni roha hita pajupang laho paradehon janita partangyangan. Na di edit sian turpuk epistel minggu tanggal 10 Juli 2026. Tersurat di Evangelium Yohanes di 10 ayat 10 sada sahat ayat 10 uzahama dihita salhuna. Parmahan nadinggan do angguau. Di siahon parmahan nadinggani do hosana kumokop akka biru-biruna. Alai anggunan upahan naso parmahan situtu naso napuna biru-birui. Di ida pero babian ditadikot do biru-birui laho maporus. Gabe di soro mabiatima biru-birui jala di paserakon. Ai si pangan gaji do ibana naso sumarihon akka biru-birui. Audo parmahan nadingga. Hutada do akka nadiau jala ditanda nasida do au. Songon amai nama nanda au jala au mananda amai. Jala husiahon do hosakku kumokok biru-birui. Adong dope akka biru-biruku na asing na sosia barau. Ikon dohok do akka itu gihonokku. Tangi hono nasi dan suaraku. Dungi gabe sada punguam mai jala sada ma parma. Hurian na hina holongan. Sarito na maripola na inspirati. Di sada huta tartakuk ma sahalak doli-doli manakko hadapotan ibara manakko gabe ditakuk ditalima dungi dibuat mak menghadap raja ni hutai dituntut nasida asa dipalalu uhuman hobartu namar laku di hutai dungi idamu ma ponis hukuman gantung ido namar laku di hutai. Tiang gantungan non topek mai di tongan di hutai di alaman bolak jala di gijang ni tiang gantungan ni adong do giring-giring asal naik di padala ma hukuman gantung jolo di paru do giring-giringon buah-buah tu sudah masyarakat ipe asasah ditarik tali gantungan lahu padalan uhuman dapat mati kina disarak mak doli-dolion tu tiang gantungan ni jala dunga dihorukon tali i turukung ni si doli-doli panakui ngadong be siap-siap soldaduon menarik giring-giring hobar tu paret tadi razai sada siap-siap menarik giring-giring sada siap-siap menarik tiang gantungan ni tali ni gantungan ni di lehor rajaima tu keluarga si solhot ati adong pangidoan na terakhir adorang so didabu uhuman Roma bapak nilidoli bersoba ma tu rajai raja nani loas maau nakok tu gijang ni tiangon asasiani kuida parmate ni anaki ninda ibana agak unik do pangidoan neng dak kiar ke masa soni alani diulu razaido pangidoan ni amatai dung saat amatai digijang ni tiang gantungan ni jong ma razai dipanggungi diparet tama soldadu tarik ma giring-giringi balalu ma umumani nindai bana HP itikirang ditarik giring-giringon naso pamoto ani nasida pitor ditiup bapak ni doli-doli mak batu ni giring-giringi ditiup di mana macet gomos gabedang gue memak kuling giring-giringi saya dipaksa do soldadu mak menarik tali ni giring-giringi dan gue mak kuling lam dipagugu lam gugu ditarik alai lak somak kuling do alai dang sadia lele manete mamudar sian gijang bangunai tu si manjujung ni doli-doli panak koi sudah memardida ternyata dunga mangopu retak hancur tangan ni amatai
sak mudar ala nadi tiu ibana gomos batu ni giring-giringi gabe somak kuling giring-giringi sude jol mana di sini mauhom marnida pengorbanan ni bapak ni panah koi dohok do rajai longang situ tu ninna ibana magugu paso mai unang belaluan uhumani tu ibana dunga wida pengorbanan ni amat tahun makokok anak na para sahaton paso mai ninna gabe di paso rajai ma uhumani jalan di leo matiki tu si doi i asa marhabu bau ni roha unang di marjahat to sai lain walau marjahat to ikon tohodo ugat tukok ninna sudah do uhumani di daluhon ala niaha ala pakokopon ni bapak dai urian nahina holongan sarito namari pola mai alai namacai memotivasi hapersyauta na inspirati songonima gobaran pakokopon ni Tuhan Yesus tu kita uju ditakut kita ala ni hadusauta ala ni hasahatota rodo Yesusi tuat siapa banua gijang tu portibio laho manubus sita pola sampai durus mudarna sian haus silangi manetehi ditoru sian haus silangi garyada dangolani di lehon ibana do hosana di siahon do hosana asal ma malua hita sian uhumano mate Tuhan Yesus asa mangudu wita mangudu marhai baruon ima puncak holong ni rohani Tuhan Yesus tu akka na porsea na tinobusne ido bahen dang behita na puna diritao alai Yesus ido na puna hita jala ala ibana do malubusita marhiti hosana asa marhai baruon mahita atong dia may Yesus ido nagabe parmahan dihita hita do na pinarmahan na hita do biru-biru na pinarmahan na diturpuhon di do parmahan na dinggan do Yesusi bahasa do au do parmahan na dinggani inda Yesus alana parjulu di siaon ibada do hosana makokop akka biru-biru nay makokop itaw alani pola do pe sukunota songon dia do holong ni roham ali Tuhan marmahan mulu namion unang benian adong keragu-raguan di rohata holong ni Kristus itu kita alai tapasaha mahibul dirita tu Yesusi ai ibana do parmahan nadinggan ibana do nama jaga nama ngarorot do nama ngaramoti ulut tau marasing doi do parmahan na asing dakso parmahan na niupaan parmahan na so parduli tu biru-biru na pinarmahan moloro babiat panoro lao di mana mapurus ditarikot do akka biru-birui gabe hona soro babiatima jala di paserakot alai yang go Yesus Kristusi dijaga do biru-biru nai dihokko gariada di siao di mana do hosana laho mangaramoti sudena pinarmahan nai asal mahita malua jala mangulu nakot rodi saineling jala do isod dakolak kita biru-biru na pinarmahan Yesus ale adong no pe biru-biru na asing na sosial baraon ninna akai sedoy do nasida ditogihon Yesusi asa gabi sada pumua kita do nasida jala sada parmahan Yohanes 10 ayat 10 akai sedoy nyan turu-turu molo bangso napi lebata Israel imara na idok na adong dibarai ale adong depe biru-biru na asing na siap barau lapatanna non Israel non Yahudi macegudang nang pehala Yahudi donian na dipilih debata alai
molodak sugi nasida mangului manang adong na mangului di luar nasida dohok doi togi hononna gabi di pasada asa parmahanon ni tuhattai lapatanna bersifat universal do haholongon do haluau ni Tuhan Yesus dan hola tu bangsa Israel, tetapi dia adalah juru selamat dunia tu selalu bangsa do pakokopon ni Yesus ini odo parulupulupun disudi aka bangsa karena Yesus itu adalah juru selamat dunia, bukan hanya juru selamat sebagaimana dalam firman Tuhan umat pilihan Allah hanya Israel dan holani alai manang isi na ulu di parmahan ramotanna nu salutnei asa salutna marulupulu mangihuton parmahan na dinggani huria na pinarmahan ni Tuhan Yesus ditanda Yesus do saluhut akan na pinarmahan nai jala ditanda biru-biru na do ibana pola do dipatudos songon amai namananda Yesus jala Yesus namananda amai songoni do Yesusi mananda sude biru-biru nei jala naima biru-biru nepe mananda parmahanna lapatanna hubungan parmahan do biru-biru iko macai rosu gariada tahe iko masih jakonan do molo parmahan na dinggani di jakoni mana do di bagasan dirina ala ni molo Yesus itu nga pasti ibana parmahan na dinggan alai buado kita dunga biru-biru na dingga kita anu lapatan na mau duduk biru-biru na dinggan ima ikut takas do manada parmahanna molo sifat biru-biru panguloyon kesetiaan ketaatan asa sifat panguloyon itu sifat tubuh honotta si ulah honotta dia dopan ni parmahan boloni na dipangido siak kita ima kita harus setia mendengarkan suara Kristus dan mengikut Kristus ini pengoton identitas ta songon biru-biru na pinarmahan ni Tuhan Yesus sifat nasomal doon sabutulna jaka biru-biru alai sipaton ngalam maul bion diula jolma sinoengon ala niaha ala dunga lam torok jolmai marrohadiri egois kolam menario diri sendiri bahkan menyombongkan diri bahkan tidak mengakui nadi parmuru-muru di pata ibana di ngurus sigano pari ala di hamorauna ala di kesuksesanna lupa ibana na pinarmahani di pata do ibana dianggap doi ala di upaya sadiri ala di gogona ala di habis taranna salutnai gariada lam torok do jolma menghalalkan segala cara demi kepentingan diri dan parduli ibana tumang naha di watape dan dihabiari sipata juk-juk do hita tarela tu bagasan dosa taboto donyani dosa alai saya girgir pe hita mangulahoni dan mampu hita malua siani tarela hita tu parmahan nazahati ala ditawar hodo hobar tu hagyunya rohat gabita tudal hodo Jesusi tayhuton parmahan nasohasiai alai tuani mah ro Jesusi tu portibion parmahan nadinggani nati nongos ni tuhattai nati nongos ni debata dang di pasobu ibana hita tarelaela tu parmahan nazahati ala di roro Yesus hita sian harus awaktai pola sampai mati ibana tarsilang dia mengorbankan diri demi kita asa mangunu kita jalan pakirimon tudos mai tu sarito namari pola sinakani holong ni rohani ama tu iana konna parjahati dihokop ibana anak na parjahati rela ibana magu tangan nai hancur tangan nai maneteki mudar nai asa unang lalunian uhuman tu anakna parjahati suang soni do hita dang be mangonai uhum hamatian itu hita aidunga dihokop Yesus hita
marjihite mudarnai dot hosanai di siao di mana do hosanai lahu makokop pita atau di kondisi tasonari di suara hojemi todo tu hita asa rade mahita di parmahan Yesus Kristus ibana do di pakidang di batas ya tumbur na tingor sonang do pakdala atta jalamusuran di asli rohana molo tatangihon suara di Yesus jalatai huton ibana tapi gema suara di Yesus na jojo tu hita asaro hita mayuton ibana ay naing duanon na do hita tu pajapalan na lomaki dalam arti gok pasu-pasui duanon na do hita tu haluaon na saliling-liling na marulupuluk jalamanotong mayuton Yesus parmahan na dinggani atau tapahusor-husor ma buku ede sara 210 sada ayat sada soron hatana Tuhan Yesus si parmahan au biru-biru nado Yesus gok di horohaku sai ihutonokku ho sai ihutonokku ho sai ihutonokku ho Yesus gok di horohaku sai ihutonokku ho tayuto ma Yesus parmahan nadenggan jarilah biru-biru nadenggan biru-biru pangului jadopan parmahan nadenggani amin mauliate ma ali di bata di hatam nabadiai takas tutu hodo parmahan nadenggan di hami nama ngaramo tingulu nami ganuk marsada-sada napa pungoh kami jala mangalehon asni roham na gudangi di pengot todo hami asa unang tarela hami tu hasahaton ni portibion unang tarela hami tu parmahan nasahati alai tok tomahami satia dia do pamuna badiai gami biru-biru nasatia mangihotok ko mahami manangihon suaram mari dihiti Yesus Kristus martangi yang hami todo pamu amin.